Katukad ti Basol. Tinapalabas, napaniligaya iti lamay ni Don Juan, tapno kasarita na ni Doña Losia nga asawa ti Don. Tapno tuldukan na ti paspasamak, ket saan kuman maulit pay. Maawatan mo ti Doña ti amin, ket nakunana nga awan panggapda nga agibales, tamuda mo ti dakes nga inararamid ni Don Juan. Kabayatan na, nagtalinaed na Margarita ken Boy anang bambantay ken ni Astore di ospital. Ket tunggal makariing ni Astor, ni Boy ti sapulen na. Si marungkar met ni Ligaya, gapo iti balakad ni Tata Amancio nga amana. Nagkid daw iti pamakawan ni Astor ken ni Ligaya. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Wakawanan Ligaya. Dakal ti Basol ko kada kayo a pamilya. Isong akid-kid daw iti pamakawan. Si dadanak ang mga kloni ti dusak nga ipagay mo. Awanan yaman na nga oray patayan nak. Saan ka patayan, Astor? Gaputa sa anak akasken ka adakas. Sa anak ak kriminal akasken ka. Ligaya. Lipatag tinapalabas. Ipagpagapok ka ni Boy. Gaputa makitak anapatag ka kankwana. Jack kaya makita ka pa'y dito'y nagtipunan. Umadayo ka dito'y. Dayta ti dusam itinadagsen a basol mo kada kami. Aramidem dayta, no kayat mo apakawanan ka. Wen, agtong palak, Ligaya. Pumanawak, intod makarwarak dito yung ospital. Nasaya at met. Hanggang pangasim. Saan mo kumangay pahidam ni Boy kanyak? Bayam ko malatangan ni Boy, di makalangan ko. Saan ko nga inakman ti anak ko? Adda nakam na. Katnoan niya ti kayat na. Dayta ti masurot. Basta ti kayat ko. Umadayo ka dito'y nagtipunan. Tadikan kayat makita pa'y. Nakabasolak. Isungag tong palak iti pagayatam. Daytoyan ti mao di Arabi apan nakalamay ti bangkay ni Juan. Padre Mateo. Kasta ka di, madam? Si kalatan ti pangital ka, Padre. Si kakumahan ti mangmisa. Sakbay ti panakaitabon na. Wan, madam. Amok, Padre. Saan maikari ti bangkay ti asawag, mamisaan iti simbaan. Iso nga oray dito'y balay na latan. Dito yan amisaan nyo. Gapotadak sa tao ti asawag. Saan niyo agad nga nakasta, madam? Padre. Misaan tayo jay simbaan. Saan nagaputa dakes ti may sa tao, kadawan karbangan na amay serrek iti simbaan. Padre. Isu ang maangay ti misa jay simbaan para kani Apo Mayor. Juan, Ma'am Beauty, inton bigatan ang maitabon ti bangkay ni Don Juan. Kat mamisaan, iti simbaan. Sige, dumaray tayo, Sonya. Juan, ma'am, kat adulakit di ti dumaray iti misa. Amo, Ma'am Beauty, kasladyak kayat ti dumaray iti tabon ni Don Juan. Ipagpagapukla iti pamilya na. Nasaya at damot kayam.
Saan daakas ka ni Don Juan? Wan, sanya. Iso sige dumaray tayo, Ma'am Beauty. Nangyagak tibakan para kanibo sa store, Donna. Kumusta dagiti maipatpatakder a mansyon ni Senyor Astor, Bigman? Awan parikot, Donna. Kalpasan ti dua lawas, malpaston. Nasayat. Ado dagiti taok, Donna. Kaya't nakasagana amin na materyales a kasapulan. Nasayat, Bigman. Ibagam kanibo sa store, ta saan napanunutan dagiti mansyon na. Agyamanak iti kinapudnom kin ni Senyor Astor, Bigman. Awan na nyaman na, Donna. Arson, agrupot kan. Taintayon iti simbaan. Nakasagana kamin kadanti dagimay kan Uncle Dingas. Uray ni Tata Amansyo. Nakasagana mutten. Wan, Adeline. Agkikita tayon ton kadadona iti simbaan. Sige, taagrubuatak nga ro din. Agawaam Arson. Wan, agrubuatak labiik. Adda kayo gayam dito, Jonas. Awan doon na. Makipagtulog kami mat kini Big Lord. Iti panungpalan na. Jonas. Ni Boy. Awan ita dito Adda ita iti ospital. Ha? Bambantayan na ni Senyor Astor. Kasta ka di. Intayon iti unag. Sige, umunag tayon. Ma'am Donna, talaga nagado ti tao di simbaan. Anya nga tati kayat na asawan? Nga anya, sanya. Kita nagado ti tao di simbaan. Adaw ti dimmaray. Kayat na kadi asawan, nga ipatpatagda ni Don Juan. Mabalin na kasta. Mabalin matasaan. Ngam siya, imayak lata tay pagpagapok iti pamilyana. Ngamen, bayat ti lamay, nakasarsaritak ti asawa na. Kat naanos mo, nasingpot pa'y. Nagyaman kanyak, tanakilamayak. Well, oray siyak sanya. Nakasaritak mat ni Doña Lucia. Nakitkitak idin ni Doña Lucia. Kat talaga anaanos. Imbag, ta saan anaalisan ka ni Don Juan iti kinadakas. Wan sanya. Naimbag nga ron takasta. Awana ni Don Juan, Ma'am Beauty. Agsardang mat nga tante agrara-ira at droga dito'y ili tayaw. Ni, adan ni Padre. Mangrugin ti misa, sonya. Agulimakan. Kakabsat ken Kristo, intay nangagan tinaybasa itay, manipod iti Roma, Kapitulo 6, versikulo 23. May papanday ta, ti katukad ti basol. Dayti amisa kat para iti kapsat tayo apimusay. Ni Don Juan, wino ti mayor, ti ili tayo. Saan siguro nalimed kada kayo tinapasama? Nuapay apimusay ni mayor tayo. Ti kuna ti asawa na ani Madam Lucia. Kat saan na may kari ni Don Juan ang mamisaan dito'y simbaan. Kaputa may sa kanu adakes sa tao. Ngem kakapsat. Saan nagaputa adakes ti may sa tao, kat saanan ang may kari ang may serek iti simbaan. Saan arumbeng akadngan tayo ni Don Juan? Dahita ti kapuna, adito'y matlaeng simbaan, ti pakaangayan ti misa para kankwana, idipan na kaidulin ti bangkay na. Adamat nang ngeg ko ako nana, natay ni Don Juan, kas katukad ti basol na. Wanos to,
Dayjay ana sa utimay sa kapsat, kayat nasa wan, ti katukad ti basol, kaya't patay. Ngem saan nga iti na impisikalan, no di ket na espirituan na biyag. Ngarud kakapsat, awan sa baling ngintay aramiden, no di ti panakikaykay sa tayo ka ni Kristo Jesus nga apo tayo. Idi kasta, saan apatay, ti maisupapak kada tayo, no di ket biyag nga agnanayon. Nalpasan dinggas, naitabunan ni Dun Butiyog. Kat nagsublimat na iya siyudad ti pamilya na. Wan, dagimay. Malagip ko diya sermon ni Padre iya sa imbaan. Diya nga katukad ti basol kat patay. Wan, naawatak mat dayjay. Ay, iso nga leklekan tayo ti agbasol. Kat tapno maleklekan tayo ti agbasol. Masapol nga kanayon tayo nga agdangag iti sa sao ti Diyos. Agbalin tayo nga nasayaat nga tao, takas ti anak ti Diyos. Husto ta ko nam, dagimay. Iso nga itataawan ng tilapad iti garaw tayo. Agtungpal tayo iti sermon ni Padre. Makikaykaysa tayo kani Heso Kristo. Tapno biyag nga agnanayon ti isagot ti Diyos kadya tayo. Iso nga dinggas, kanayon tayo nga mapan makimesa, wan. Wana, kasta ti aramidan tayo, dagimay. Kumustan ti Riknam, Astor? Dapoy lamay garaw ti sakak. Ala, ano sam ti agyan diti ospital? Tapno mataming ka, ahusto. Wen Margarita. Sa dino ti kayat mo apag naedan ito narumwar ka diti ospital. Ijay ka di rancho, wenno ijay balay a ginatang mo para ka ni Donna. Umadayowak, Margarita. Ha, umadayo ka. Dayta ti pagayatan ni Ligaya. Apa manarumwarak diti ospital. Masken nga umadayowak. Tapno di na kanon makita pa'y iti agnanayon. Anya, Iso nga umadayowak to. Agtungpalak iti kunana. Gaputa dayta. Ti katukad ti basol ko. Kadakwada a pamilya. anyan niligaya, tanaulpit. Kasta lang arudan tinagbanagam. Sa ita, papanawan nakapay dito'y ili tayo. Diyak maaklon da ito'y. Aklunak tinagbanagak. Kastamatan ti adayok. Astor, Umadayowak. Kadawan pagdanagan nyo kanyak. Daw na, iha. Mabalin ka di ngayong kayaban ita ni Boy. Takayat ko kasarita. Sakbay ti papanaw ko. Manula ang abulan ti panagtali na idyo dito'y balay ko aginatang nyo. Ita, pumanaw kayo? Wen. Nasken ngagtung palak iti kayat ni Ligaya. Ala, ikaya ba ni Boy? Takayat ko ang makasarita. Juan, Senyor Astor, matungpal. Agyaman ako, Nay. Sige, tarumwara kon, Senyor. Donna, kidawag kumakan ka. Adi mo baybayan ni Boy. Ha? Amo ka nasayahat ka kan kuana. Kat ituloy mo day tawan. Juan, Senyor. Papahako na matan kanyak, Donna. Gaputa asawak ti inam. Ha? Di mo baybayan ni Boy. Juan. Juan, Papa. Agyaman nak, tay may kaduti balay ni Donna, Boy.
Pinatgam ti awis ko, apa nagsarita ta. Papa, Anak, kayat ko asan kan nga gararamid iti dakas. Diyak kayat na maitulad ka kanyak. Ha? Umadayuak. Kaya't agsingsingpet ka kumakanayon, anak ko. sa di na ti papanam, Papa. Di kagdanag, boy. Agkita tanto matlaang. Basta umadayuak. Taday tate kayat niligaya nga inam. Ha? No pa'y umadayuak. Sarong karanak to kuma. Uray sag paminsan lang. When, Papa? Boy, mabalin ka ni nga rakupan ka, anak ko. Papa, Arakupan ka kuma, anak ko. when, Papa? Oh, boy, anak ko. Papa, Naragsa ka kiti papanaw ko, anak ko. Papa, Ipatpatag ka unay, boy. Kat pakawanan na iti kinatakas ko nga ama. sige, Papa. Kat agan-anad kayo iti lugar, Papa namin. Uwan, anak ko. Mangnamnamak, iti sa sarong karmonto kanyak. Uray sagpaminsan lang, boy. Sumurotak, Astor. Asinong hay ti mangaywan ken kano sa anak ka sumurot. Kabalan na ka ding aywanan. Asawa nak. Kat nasken nga aywanan ka. Margarita, Anyamot nga min niligaya. Takas to'y ti kayat na. saan na day tati panunutem? Nasayat mat ng pumanawak. Kat mga barwan, anak. Kahit agyamanakan ka, no sumurot ka kanyak. Wen, Astor. Saan ang mabalin abaybayan ka? Agan-anad kayo ti papanaw yu, senyor. Wan, padre, di magas kami. Taumayak agpakawan kan ka. Amok nga adumat ti madian ar-aramid ko kan ka. Tinas kanita, ket nagbalbaliw kan, senyor. Wan, padre. Umadayo akadwak ni Margarita. Wan, senyor. Nasauday ta kanyak niligaya. Nasao nagayam kan ka, padre. Sapay kuma, takanayon ka na makimisa, iti lugar a papanam, senyor. Wan, aramidak dayta, padre. Yapo Dios ti mang bendisyon ken mang tarabay kada kayo. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di liwayan adenggen, ti maudin apaset, ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad, ti basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.